Press meet kepha nangkok alamthe ke lapu henlo. Tongsekot pen patumi arni kangsam porphai throksi apor Dhonsing Teron Pongsi isi social media along kilo do. Haladak lapu henlo. Alangli mei phap hepin pensi KKCA kongchunbang abangphu amen ta chopachokche, alanglitum kejok pon arpu pen pavelo pusi pu, lasi lake chokche, athe mei ke invet ke pha un-e, lasi constitution aron karkan, lasi haladak neliphan amen ta pachokchedet, lasi hala komatne amonit lo hala abangke, lasi neli ke 2021, 28 July, Welson Tisso pu aphrang akurusar, a-ot kelangno, me kelangno pen expel det pen aphisi nelitum along ladak press release non ta do. Halaso pensi neliphan ke la constitution aron ateng pensi clause 8 pen aron pensi alangphan ingthan ponlo, expel ponlo. Lapen ke anparta primary membership ta alangphan ke avelo, lasi KKCA along chelangji ke aron manta ave. Lapen laso constitution ketok abangke BD sir pulo, KKCA BD sir Jitkumar Rongpi si ketok. Halaso constitution along clause 8 along paragraph 2 along ketok aron ateng pensi alangphan abangke expel lo, lapen primary membership ta pavedetlo, bangso aphisi rule 8 pen aron ateng pen pavedet pen aphisi neliphan assistant general secretary abangke, aphi abangke general secretary arpu deng nangpo pusi ladak ketok dolo, lasi nelitum nangdodunji bangso press release sitame, bangso pen aphisi arpu neliphan nangpek pensi klem ponbomlo. Lapen patumi baji throksi abangke lahai rule and regulation chokchepin pensi Dhonsing Teron Pongsi abang WhatsApp mane nephan kelotap dolo, group along kelotap dolo, Facebook along kelotap dolo, lasi bangso alam klar aphansi pini press meet abang pha pon nangkoklo. Lasi lo pulotangte alangli ke Welson Tisso ke KKCA along a secretary kali, a members ta kevangji aron avelo, athe alangphan ke primary membership pensi pave pondetlo. Lapen ke Dhonsing Teron sitame alangli batai kethomlo, ladak mei kepha, lasi aron karkanlo, organization pulotangte kongchunbang ahin pensi mei ke kepha pon nangji, mei kachari pon ke president, lasi aron karkanlo, alangli ta constitution aron karkanlo. Lasi mo kevang helang hetame lapuson alang kechoklem kedetji aphansi pachini pon-iklo. Lasi neli deng ponpe angko sitame KKCA along nelitum deng angko sitame founder KKCA along nelitum along a members kurusar lo, Hemphu akurusar do, Dhonsing Ingti, lapen ke pu neli RA abangke Ingti Sangho lo, lapen kurusar lo, lapen RB la neli nang kedo, alangli ke Kuru Asar Longki Bey lo, alanglitum lahai karkli kaphejo abangke kurusar atumsi kethek apot, kurusar kolaksar atum penta nangpathan ponthu-ik lonang. Jemso mo bangso alangtum thandet pen neli kiri balam along than ponthu-ikpo, lasi aphrangsi pu Kuru Asar Longki Bey pen le lamthe pathan. To nangte neli Kuru Asar ahin pen aphrangsi la pajethang atum aphan, pherangke atum aphan, mate media athengno nangtum aphan nelitum along kepha pen kevang apot aphrangsi lam yeji aphrang neli ahin pen ta kardom pajir, kardom. Lasi ahok alam lo, nelitum la KKCA hamphang mate Karbi Kurusar Chingrum Amei labangso abangke ini le keseng tap kalilo. Lasi kechengsi pen neli dodunde sitame pina apor ahut abang neli dodun nangkoklo. Dak non thekthedet sa karjap, non ako arjap bang avelang pusi neli sitame arjap nangkoklo. Kuru Asar arpu en nangkoklo. Lasi neli thekpik aphan karjap nangkok. Thoi pi sitame Karbi Kurusar Chingrum Amei sining longle ruletik bangso Karbi anim, abarim anim, aron barim, karkli kaphayo pen chenglok, changlang sangli pen chenglok, lapen dak nim rokom do-an, son suri anim rokom an kapachani aphan pen Hemphu Mukrang Rangsina, Arnam Pharo, Arnam Suri amen, Karbi do-an Karbi do-an kepathek aji aphan pura keklem kedam. Labangso ani dingkli pen keklem along, neli sitame ladak ning chirot kut. Illegal keklem kedetji aphan alangtum aphan chiningrilo. Alangtum jongsi Karbi akhei ajutang nim rokom kapachanji aphan ning kehang do. Karbi kurusar chinglu amei along kedoji a-ot do. Lapen ninghang klemji, ninghang Karbi akhei ajutang apangtangji aphan jongsi matha pulote lason kalili kalanglang mobile ber thek pu amat, bus upload thek pu amat, tok tap tok phru thek pu amat, lok tap lok phru abang ke lake chokche, lasi alangtum aphan abang ke, lake arpu ta kejutlo, pen alangtum abang ke chinidun ateng pulote, ladak la protocol aron pen, constitution aron pen langlo pulote, alangtum aphan ke laso aber abang ta kesunglo, lapen arpu ta avelo, lapen alangtum haladak, alangtum dak pen damjui pen, alangtum keklem damthu, kaprek membership keponthu ba KKCA kapangtangthu aphan kaprek keklemthu pulo laso aron abang ta mohet alangli thanlo, kongchung nang pen lata chokchedetlo. Lasi laso along abang alangtum chikubir ra kedoklipji aphan, kesangklipji aphan, ke bang keklem ahok pen keklem atum aphan pasiksak patura dumi dei aphansi neli kuru asar ahin pen chiningrilo, lasi namtheng ko ingtoi ko kardom.